Il était une fois une petite fille. Sa grand-mère l'aimait beaucoup, vraiment beaucoup. Elle lui avait offert un beau sweat rouge. La petite fille l'adorait, elle le portait tout le temps. Alors les gens l'appelaient le petit sweat rouge. Un jour, sa mère lui donne un sac à dos. Petit sweat rouge, voilà des chocos et de l'eau. C'est pour ta grand-mère, elle est malade. Ça lui fera du bien. Mais attention, ne cours pas dans le parc, marche droit devant toi. Et surtout, ne t'éloigne pas des allées. La grand-mère habitait à l'autre bout de la ville. Le petit sweat rouge marche, longtemps. Soudain, dans le parc, un loup échappait du zoo. Bonjour, petit sweat rouge. Où vas-tu? Bonjour, le loup. Je vais chez ma grand-mère. Elle est malade. Je lui apporte des chocos et de l'eau. Et où elle habite, ta grand-mère? Demande le loup. Dans la petite maison rose, à côté du supermarché. Le loup montre des fleurs dans le parc. Regarde là-bas, ces belles fleurs de toutes les couleurs. Tu devrais en cueillir pour faire un bouquet et l'offrir à ta grand-mère. C'est une bonne idée. C'est normalement interdit, mais ça lui fera plaisir, répond le petit sweat rouge qui s'éloigne déjà des allées. Elle cueille une fleur par ici, une autre par là. Elle s'enfonce dans le parc. Pendant ce temps, le loup court chez la grand-mère. Le loup frappe à la porte de la maison rose. Qui est là? Demande la grand-mère. C'est moi, le petit sweat rouge. Dit le loup. Ouvre-moi la porte, je te ramène des chocos et de l'eau. Pousse la porte, ma chérie. La porte n'est pas fermée. Le loup entre dans la maison, s'approche du lit. Il avale d'un coup la grand-mère. Il met son pyjama et son peignoir et se pose à sa place dans le lit. Le petit sweat rouge arrive avec un charmant bouquet. Tiens, la porte est ouverte. Bizarre. Elle trouve aussi que sa grand-mère a changé. Bizarre. Inquiète, elle remarque. Grand-mère, comme tu as de grandes oreilles. C'est pour mieux t'entendre, ma chérie. Comme tu as de grands yeux. C'est pour mieux te voir. Comme tu as de grandes mains. C'est pour mieux te prendre. Comme tu as une grande bouche. C'est pour mieux te manger. Le loup avale d'un coup le petit sweat rouge. Le loup a le ventre plein. Il s'allonge dehors, sur la pelouse, s'endort et ronfle fort. Très fort. Le gardien du zoo passe devant la maison rose. Il entend les ronflements. Intrigué, il s'approche sur la pointe des pieds et aperçoit le loup. Méchante bête, je la cherche partout et elle est en train de faire la sieste. C'est étrange, elle a un énorme ventre. Je me demande si elle n'a pas mangé la grand-mère qui habite dans cette maison. Le gardien du zoo prend des ciseaux et... il ouvre le ventre du loup. Il découvre la fillette et la grand-mère. Les aide à sortir. Merci. Dit le petit sweat rouge. On a eu peur. Il fait noir là-dedans et c'est pas marrant. Soudain, le loup se réveille. Il tente de bondir sur eux, mais le gardien a tout prévu. Il lance un filet sur la bête sauvage et l'enferme dans une cage. Tout le monde est content. Le gardien du zoo s'en va avec le loup en chantant. La grand-mère mange son goûter, cela lui fait du bien. Quant au petit sweat rouge, elle se promet que la prochaine fois, elle écoutera les conseils de sa maman et ne s'éloignera pas du chemin.